Months, already 7 months bezinzile ezidolophini zabo. Right now you ask yourself umbuzo ithi, sele bezinzile nje, bebekade bethi? Yabona ke, once into iqale kuvuthondaba, ukuze uli-appreciate uvuthondaba funeka uqonde umtsusi. Bekutheni ukuze sizofika kule ndawo? Ukuba ngaba ke mhlawumbi, okanye mandithi ngenxa yobulwelwe bokuthetha, ndingayiphimiseli kakuhle le message yanamhlanje, uze wazi ukuba ngeba bendifuna ukuthi bring the book. I-theme yethu, bazalwane, mfundisi wami, as basisamkele umfundisi nomama, particularly umfundisi, ndiyafuna ukushumayela phantsi kwale caption ethi "Bring the book". Njengobona ke emitshatweni, xa kuthethwa nabatshati, uve aba sele kudala betshatile besithi, "Sasho nathi savuseleleka." Ngizama ukuthi as much as mhlawumbi ndinqwenela ukukhuthaza bona, kodwa izwi likaThixo alibotshelelwanga kubo kuphela. Now ithi le ndawo, verse 1, selizinyanga ezisixhenxe amaSirayeli esetlishile ezidolophini zawo. Now it then suggests that ikhona into ibiyenzekile before. Now sele kuzinzwa nje, into bekhe akwazinzwa. You will remember ukuba for 70 years bebethinjiwe aba bantu, behleli eBhabheli for 70 years. Bathe behleli eBhabheli apho, aqinisekisa amaBhabheli ukuba they are going to cut them off from the worship kaThixo. Bathi la tempile iseJerusalem, make sure ukuba it's going to be destroyed so that bangabi nandawo aba baseJerusalem yawunqula Thixo. Bathi okwesibini, nobe niyidestroyile itempile, make sure that the city walls that are protecting Jerusalem nazo zizawudiliswa, so that bathi babe befile spiritually ngenxa yokungabikho kwetempile, baphinde bafe physically ngoba zawungabikho indonga, iintshaba they will have easy access into Jerusalem. Now kwenzeke loo nto eJerusalem. Aba basekuthinjweni bona kwathiwa kubo, "Masibanqamle kulo Thixo wabo, sizawuqala sibatshintsha amagama." Uve oDaniyeli kuthiwa atshintshwa amagama, baye kuba ngoDaniyeli bangoBeltesheza, uthiwa ngegama lesithixo saseBhabheli, igama elinguBel. Why? Having destroyed the temple yokunqula uThixo apha phakathi eBhabheli, they were imposing othixo baseBhabheli. Yababuhlungu lenhlalo for 70 years, ziwile indonga zaseJerusalem, idilikile itemple eJerusalem. Umve xa echaza lambhali a reflection wePsalm 37, uthi ngasemilanjeni yaseBhabheli, athi sahlala phansi khona, salila sakuyikhumbula iZiyoni. Abazalwane basekuthinjweni aba bantu, they have been separated from their God. I-worship abasayazi njengoba besebhabheli, unqulo lwabo. Bahlekisa ngathi, bathi khanivume iingoma zaseZiyon. Now 70 years later, uThixo wenza indlela, fundisa uMaphuzini ukuba mabakhutshwe eBhabheli babuyele eJerusalem. Na kule ndawo sifunde kuyo, usiva nje kusithiwa ngoku sele izinyanga ezisixhenxe bezinzile. It is because they are coming from captivity. They had been separated from the worship of Yahweh. Now, it's been 7 months bezinzile. Wayibona uJeremiah lento, rather uNehemiah, xa ufunda uchapter 2, xa esenza i-assessment yaseJerusalem, uthi niyakubona na ububi esikhulu. Iphithiwe itempile, bazalwane, zidiliziwe iindonga, bazalwane. Abaqokelela, uthi niyakubona na ububi esikhulu. Ngumbuzo uciko lo ngeba uthi is a good question, akadingi impendulo yokuba siyakubona okanye sikuboni, but uthi it is about time that senze i-self assessment. Ebazalwane, when you look around, niyakubona na ububi esikubo? Uzambeka. So in other words, he's calling them to action, to say that we need to do something. Now, kule ndawo sifunde kuyo, bamubezama nomnceda ngumntwana umfazi wayo. Funa uzwa mina, mamubeza, khandiphindela verse 1. Ke kaloku yathi yakufika inyanga yesixhenxe, amaSirayeli selezinzile ezidolophini zawo. Kodwa azinzi kungona zinzayo ngoku. Now, by this time the temple has been built, and by this time the walls of Jerusalem had been built, right? Now yonke into ilungile. UThixo usebenzise amadoda amathathu, mfundisi umkhonto, ukuze kwakhiwe iJerusalem. Usebenzise uZerubabel, wamsebenzisa uba makakhe itempile, wasebenzisa uNehemiah, wamsebenzisa uba makakhe iindonga, wasebenzisa indoda yesithathu, uEzra. Now, if the temple has been built ngokwenza kukaZerubabel and the walls have been built ngokwenza kukaNehemiah, le yesithathu indoda yintoni umsebenzi wayo? Ngoba yonke into, by the look of things, yenzekile. Now we are set, okay? Now things are in order. So uthi verse 1, Mama phinde verse 1. Ke kaloku yathi yakufika inyanga yesixhenxe, amaSirayeli selezinzile ezidolophini zawo. Bonke abantu babeqokelelana ebaleni. Note this: kuzinziwe ngoku, aqokelelana amaSirayeli. Kuthiwa everybody aqokelelana, kuthiwa izani madoda. Now when you read there, kuthiwa men and women and everybody who could understand baqokelelana, kwathiwa masiye ebaleni. And note this: itempile seyikhona, but abathi masiye netempileni, bathi masiye nendaweni ethe gabalala that will accommodate everybody. Ithe ukahlala verse 1. Baza ke babiza umchazi mthetho uEzra. Note this: uEzra. 3a uNehemiah indonga zeJerusalem. Now babiza umchazi mthetho gqitha. Bathi makeze nencwadi yomthetho kaMoses lowo wagunyaziswayo nguNdikhoyo kumaSirayeli. Enkosi. Bazalwane, the call was to build. Isandla sakhe utshilo uNehemiah kubo. Imile iJerusalem ngapha itempile imile ngoku. Bazalwane, itempile ibidilisiwe. Itempile bazalwane, iindonga zimile ngoku. Iindonga bezidilisiwe but bathi aba bantu uyenzile uZerubhabhel indima yakhe yokwakha itempile. Uyenzile uNehemiah indima yakhe yokwakha indonga. When you read xa kugqitha kwakhiwa indonga, there is no celebration kwaSirayeli. Why? Because the building project is not yet complete. Bathi aba bantu into ibidiliziwe, it is not only the temple. Into ibidiliziwe, it is not only the walls, but nathi bazalwane esidiliziwe. Ixesha lokwakha alikapheli. The walls have been built, the temple has been built. Now it is time for us as believers to rebuild. By the look of things, when you look around, you look at the ruins ebezikhona zetempile and you see the temple intact, banethemba. And when you look at the walls that had fallen, uzibone zimile, ubanethemba. But athi abantu, by the look of things, it is as if all is well, but the building project is now starting. Kungona iqalayo. Now that kuzawukwakhiwa thina bantu, it is now the time for the real building project. Ebazalwane, we can never be satisfied with building churches and inside the church we have broken people. Inside the church we need people that have been built. So, Now, when God called Zerubbabel to come and build, God gave him silver, gold, ne-livestock so that yabe imile itempile kunyuswe amathile. So God called the builder, he provided him with resources to build. Also, if you read carefully, he called Nehemiah to come and build the walls. All right? Now, because this is a different project from the building, umnike isilver negolide pha ne-livestock. Now, when it comes to Nehemiah, he gives him cedar, mithi yemisedari. He gives him cypress trees. Athi hamba ngokwakha. But bazalwane, on the third phase of the building, xa kuza kwakhiwa thina, bathi aba bantu, Nehemiah, we've been away for 70 years. Nehemiah, the walls were broken, but so were we. Now, if you are going to build us, you are not going to need the cedar trees. If are going to build up. You are not going to need igold nesilivera. Bayayazi mabaye kubani xa kuza kwakhiwa umntu. Abambizanga uZerubhabhel, abambizanga uNehemaya. They looked around, bakhangela lo mntu kuthiwa nguye umchazi mthetho. Bathi, "He ndoda, thina xa uzawusakha, you need to bring the book of the law." It is the word of God, bazalwane, that will help us kwimeko yokwaphuka kwethu. Our construction is done by the word of the Lord alone. Kuthiwa abantu, they invited each other. Bazalwane, Ezra did not run around abaleke emveni kwakhe. No, it is them abavileyo ukuthi ikhona into eyonakeleyo, ikhona into, bazalwane, that only the word can cure in us. Bathi, "Wendoda ebhuti, bring the book of the law." Hey, Mr. Times where amaBaptist mntakabhili, they used to be known as the people of the book. It is about time that we cry and call for the book of the law to be brought back into this church. It's about time. They have been broken for too long. They have been broken for 70 years. But isive kuthi hayi, ayichazi mthetho ngoku, idlo sixhomekeke kuyo. Basho bathi, in our brokenness, the one edinga izwi, Ezra mchazi mthetho, sixhomekeke kuwe tata ebuthi, sixhomekeke kuwe ngoku. When it comes to sharing the word, when it comes to building the people of God, sixhomekeke kuwe ngoku. Bring the book, tata, bring the book of the law. Benteke singathetha nabatshati, kodwa abakudala betshatile bayavuselana. Bazalwane, kukho into ezihlala apha ngoku ezithi zababaweli book of the law, ayavuseleleka. Abazalwane, bakhona abachaza umthetho abalapha kule ndawo, uyabathebenza uThixo. He reminding them, bring back the book of the law. Abayanga tempileni, mfuthumaleni. Wena ke mfuthumaleni, nanjengomntana ono buciko be-Old Testament, uyayikhumbula into etempileni bezingangeni iziqhwaba etempileni. People who had been defiled bebengangeni etempileni, abafazi bebehlala ngemva. But bathi abantu, masingayeni etempileni. Ebazalwane, ukuze aba bantu bayive le nto, ukuze abamama bayive le nto, ukuze zikhona zive le nto, ukuze those who have defiled themselves bayive le nto, masenetshotsholazela makuthethwe phandle. Let them gather, eze izwi lenkosi. Abantu bezwe, bazalwane. Bring it back. Sonke ke singamaBaptist namhlanje. SingamaBaptist. Baya kuEzra. UEzra ititle kaZerubabel lo ebesakha itempile. He's a governor. UNehemiah lo ebesakha indonga. He's a governor. But Ezra, the one who builds people through the word of the Lord, unetitle edifferent. Kuthiwa ngumchazi. She knows his responsibility. Now I want to take you. I want to bring you Mchazi Mthetho. Mchazi Mthetho. Yes, sir. I want to bring you closer to Ezra. Yintoni le yenza ukuba aba bantu xa befuna ukwakhiwa ngezwi baye kuEzra? How did Ezra do this? Yiphethe ke le endingathanda ukuba mfundisi ukhohlo as uyisherisha nathi singogxa bakho, uyiqale sina, uyiqale le phethe, uzuyiqale. Yiyo le yenza abantu babe bagravitate towards Ezra. But xa sifuna ukwakhiwa ngezwi, Ezra is the man. I want to show you what made Ezra different. Ezra chapter 7, mampela, unto verse 10. Funde sive sonke. Ezra chapter 7 verse 10. Yes, Lord. Kaloku uEzra wayezinikezele ekufundeni nasekuthobeleni umthetho kaNdikhoyo, ezimisele ukufundisa amaSirayeli yonke imimiselo nemiqathango yawo. Nkosi. Indima kaEzra kuthiwa ukufundisa amaSirayeli. Wayezinikele ekufundiseni amaSirayeli. But the process does not start ekufundiseni. Yebazalwane, yebathaza umthetho. Le nto ayiqali by holding this Bible. Le nto ayiqali behind the pulpit. Uyagqibezela. Once you are behind the pulpit, uyagqibezela. Ngizama ukubheka step 1. UEzra wayezinikezele ekufundeni nasekuthobeleni umthetho. Funa leyokuqala. Ekufundeni. Le ndoda phambi kokuba izofundisa ayifundisi ingafundanga. Phazithatho akafundisi engafundanga. Bazalwane, we can never pour from an empty cup. The cup must be filled first if we are to be helping in building the people. Ngezwi kufuneka kuqala siliconsume izwi, kufuneka kuqala esisonka sisityisa abantu siqale sityiwe futhi. We can never offer bread that we have not eaten. Hazithetha, open the book and read. Ebuthi ungandifika, yayazi ke sisi-interpreters, interpreter ithethayo kuthiwe uthe asifundi. Madoda. Yes, Lord. Yes. Ngoku bendifinalize le message phezulu. NgoLwesithathu nkosikazi beseBhayi. NgoLwesine wabuya, hayi akabuya, wayemtshatweni eBhayi. NgoLwesihlanu wayemtshatweni ebumelwaneni. KwangoLwesihlanu njalo in the evening waya komnye umtshato. Now ndiyamsizela inoba udiniwe umntana bam. Ebehemka esithatha emane sithi ndizokuhlalisa wena. Amane ndibuza uba iyapopa baby. Ndithi yesihamba sam iyakwazi ukupopa lapha encwadini. Xa ufika ebantwini ukungopopi nje ukuthi iyapopa zama ukuthi mem. You are part of the process. She was my cheerleader. Uthi ewe ndidiniwe kodwa andidinelwanga ukuba ndingalala ndingaqinisekanga. Nguwe ke lowo. Hey, Robert. Khange undiphe u-Acts chapter 20. Acts chapter 20 verse 32. Acts chapter 20 verse 32. Incwadi yeZenzo chapter 20 verse 32. Cela uyibambe. Ngoko ke ndiyambongoza uThixo ukuba makanikhusele. Note. Uya kunakha. Bazalwane, akathethi ngemithetho, akathethi ngendoda, uthetha ngabazalwane. Uthi uyakunaka. Right? Ndithi kuphela. Ngodaba No, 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 no. Uyakunaka. Ngodaba. Ngodaba. In other words, ngezwi. Abazalwane, thina sakhiwa ngezwi. Abazalwane, thina ukuze siqine, siqina ngezwi. Abazalwane, thina xa sisenziwa, senziwa ngezwi. That is why lamadoda asithi Ezra, bring the book of the law. Ngoba nathi sonakele, ngoba nathi sidiliziwe ukuze sakheke. Bring the book of the law, usithazele udaba. Thetha loo nto. Thetha loo nto. Yho, Mphehla. Bambiza ke mos uEzra ke. Wafunda. Come to verse 4. Main passage. Nehemiah 8 verse 4. Ke umchazi-mthetho uEzra lo wayemi kwiqonga elenziwe ngamaplanga. Inkosi kuphela. No worries. Liqonga. Right? Liqonga. Iqonga. It's a platform. Yindawo eyenzelwe ukuba ube lapha above the people. Not wena. Le nto uyiphethe. Izwi likaThixo. As you declare it phezu kwabantu. Lenza umsebenzi wokwakha. Kwasekuqaleni kwakudala. This method mfundisi uMkhonto ayizange yatshintsha. Kuthiwa Genesis chapter 1 verse 1 kuthiwa emhlabeni kwakusenyanyeni. It was empty, it was dark, it was formless. That was the state. But the Bible says God spoke. Phezu kwaloo meko injalo. Wathetha bazalwane phezu kobumnyama. Wathetha bazalwane phezu kwe-emptiness. Wathetha bazalwane phezu kwe. But linalo effect nanamhlanje. Tata Jukumlambo, izwi likaThixo. Now when you come before the people ungaliphethanga, in our broken, in our experience of Babylon of 70 years, ufike apha ungaphethanga. You know the greatest disaster? The greatest disaster in life, it is for someone othi esethaveni aqonde ukuba ikhona into engafumaneki ethaveni. I need to go to the church. And when they come to the church, lapho bangayifumana. That's the greatest disaster. Uthi utata uSitemele, ndakhonza endaweni ethile, yayazi. Uthi I spent 10 years. Uthi but I felt that ayiphelelanga mangisabhizinisi, mandiyena inkonzo. No, ndithi kunkosikazi, imagine ndifike kukho utata uSitemele who has spent 10 years, ndifike ndingaphethanga. Serious, le title yakho ithi ungumchazi mthetho. Very serious, very serious. Nani bazalwane, you make it so easy for me to come here ndingaphethanga nto, ngoba nina noba mtheni ndithi amen. You are the amen generation. Anikava noba kuthiwani. Amen generation. Ndinayo into ethi sendizawuhlala nejoy, qha andifuni ungayithethi le nto. Babizwa uEzra, they are broken. Bophulwe yintoni, mfundisi Maphuzini? YeBabylon. Babizwa uEzra, right? Now here's my question: nibiza uEzra, nophumela iBabylon, ebephi Daniel uEzra? He was also there. He was in Babylon. Yes, sir. He is as broken as you are. And that is the reality yokuba ngumchazi mthetho. Bazalwane, xa ungumchazi mthetho, mntakakhohlo, you forget about your own brokenness. Why? Because abantu, they are expecting you to deliver. They know that the same thing that is affecting them is also affecting you, but ukutyoboka kwabo betyotyozwa yile nto ikutyobozileyo nawe. They expect you to rise up and bring healing to them betyobokile benjalo, and that is the reality. Ndikhe ndimva umzalwane ezawushumayela, athi I'm not, andikho kwispace sokushumayela. Qonde no sabaweli ukuba ndikhe ndingabikho sespacini. Ebazalwane, imeko ivuma ungafuni, usespacini ungekho spacini, your. People ababhekisa ngale nto na ubhekisa nayo. That is the nature of your job. Yes, Lord. Zanibalisele nje. Ndifuna ngimchaza umthetho. Ndifuna ufuna le ipoint ihlala phansi. Ndifuna uzuyibambe. Thixo sihamba ngayo. Funa uzibambe. Funa uzibambe. Please. Challenge will not disappear. Yes, sir. But at the same time, your job is not going to go away. While the challenges ziyalalaza zithi nejob yakhe iyalalaza ngene. Uzolifundela konke. Ndikhangelele, I want to share something with you. Nanto ndlela phansi. Ndityhilele kula New King James. Second Timothy chapter 4 verse 16 and 7. Ndiyafundisa ke eParkside ngolwesithathu mane ndisiya phaya. Man, fundisa iklasi yanamhlanje ibinomehluko. Ubutye ntoni namhlanje? Fundisa. It was by Wednesday. Ndithi hayi, ndiyabulela bazalwane. Ngolwesithathu kaloku ngecawa I come back to share a testimony. Ndithi kubo ngalaa lwesithathu nina nithi iklasi iphakame. Klasi iqale ngo-6. Ndithi 5:45 mna I am at home. My car is being repossessed. 15 minutes before the class, my car is being repossessed. And the worst part of it, ndithi xa ndibuya ndifike naleli bhulo limele. I had my son Oh, yeah. abuze tata bazothini abantu. And I had sensitized them. Hayi madoda kurough. Things are not going well. So I might lose this car. Imoto ikhona, but bazothini abantu aphume lo mlungu aze emotweni afika polisa ndimbulisa ajonge umntana abuze umntana, "Sir, how can we help you?" Athi, "Don't worry, don't worry, I'll come tomorrow." Sit down. Welcome. 15 minutes later, I went to teach. And this is one class about it. Oh, we have not had a class like this. It's only if but today, in many years, it was one of Yes, Lord. most difficult days in my life. But on that same day, 15 minutes later, Aya. Hey. I went to teach. Zama ukuthi mntakapheli asizokulala sitshelwa nto. Your responsibility is not going to go away simply because you are going through a hard time. Now I want to share with you quickly. Yintoni le yenza loo nto? Yes, Lord. Yintoni yenza loo nto? My next sister. Second Timothy chapter 4, verse 16. At my first defense, no one stood with me. Note this. uPaul uchaza ingxaki ebenayo. Right? Uthe ndisezinkundleni zamatyala. But there was no one to stand with me. Right? May it not be charged against them. Sure. Verse 17. Verse 17. But the Lord Nansi bazalwane. Nansi befundisi bami. But the Lord stood with me Okay. and strengthened me Okay. so that the message Uthi, but the Lord stood with me. While I was preaching, the Lord stood with me. Uthi he strengthened me so that the message might be preached. So ukuyishumayela le nto, uthi akuxhomekekanga kwi-ability ne-strength sam, but ukhona umntu, bazalwane, njengoba siphumela ezintweni, ukhona umntu kasimi kule ndawo. He's standing with us, usinika amandla. He's strengthening us so that the message might go on and be preached. Futhi sikunothemba as you walk around Takatom, up and down this stage, there's a man that is walking beside you. There's a man that is holding you. There's a man that is giving you strength. Why? So that the message. Bengifuna nje ukutsho, ndiyahlala, bengifuna nje ukutsho as we welcome you today, bring the book, because siministerisha ebantwini who have been through things. Bring the book, bazalwane. It's about time now. Let us call for the book. Demand the book. Call for the book. Eli lilizwi lenkosi. Thixo.